Ma bi xêr dî temaşevanê ma yê erjayê. Dersa ma no hewte dewam kena. Reyna panc çekuyê ma estê, ma biewnê. Kirmanckî û îngilizkî. Haydarî, awareness. Nakokî, paradox or contradiction. Kîradar, hirer or tenant. Miradîyayî, resentment. Weşanxane, publishing house. Nika ma nî panc çekuyan mîyanê cumleyan de bişuxulnê. Çekuya ma ya verêne haydarî. Ma biewnê. Seba kirmanckî ganî haydarî bêro afernayene. Îngilizkî: Awareness should be created for Kirmancî. Çekuya ma ya dideyîne nakokî. Ma biewnê. Mîyanê demokrasî û burjuwazî de nakokîyêke esta. Îngilizkî: There is a contradiction between democracy and bourgeoisie. Çekuya ma ya hîrêyine kîradar. Ma biewnê. Kîradarî krîzê ekonomîkî ra zirar vînenê. Îngilizkî: Tenants have been suffering from the economic crisis. Çekuya ma ya çarîne miradîyayî. Ma biewnê. Miradîyayî merdimî tena verdana. Îngilizkî: Resentment makes one lonely. Çekuya ma ya peyêne weşanxane. Ma biewnê. Hûmara weşanxaneyanê kurdan zêdîyay. Îngilizkî: The number of Kurdish publishing houses has increased. Temaşevanê ma yê rûmetinî, dersa ma no hewte qedîyay. Heta hewteyê bînî bimanê weşî de.